txiv yog lub taub hau, tus txiv yog qhov koob hmoov ntawm lub cuab lub yig. Koj tau ib tug txiv zoo li cas los kav liam, tau tus txiv ntawd nws yog ib leej txiv zoo. Yog nws yog ib tug txiv zoo lawm ces nws yuav rub koj qab siab khwv noj khwv haus, ces lub neej yuav zoo, ces yus lub neej thiaj muaj. Peb yeej muaj ib co uas tau tus txiv tej zaum peb ho xav li no, tsis yog xib hwb, kuv xwb ho qhov nws tau zoo na. Tab sis yog yus tus txiv tuag kiag los yog ua lub neej muaj teeb meem kiag lawm na, tshuav yus lawm xwb na. Qhov kev tau zoo, qhov kev luag saib taus, qhov kev luag hwm pawv lawm, pawv lawm lauj. Yus xav mus raws pab niam tsev no, yus tsis muaj txiv, yus mus ntau luag tsis tso siab. Yus xav mus qhov no luag tsis tso siab, ces yus nyob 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 ces tu siab tu siab, yus lub neej tsis sawv. Tab sis yog yus yuav kiag tau ib tug txiv txawm zoo thiab phem tas no, kuv tus txiv mas lub teb lub chaw ntshai, dab los yeej ntshai, neeg los yeej ntshai, vim muaj tus txiv tsev nyob hauv lub siab. Es yus khwv yus lub neej thiaj zoo, es yus yuav rau hais ib co lus qhuas yus tus poj niam. Tsis muaj ib tug poj niam nyob hauv lub ntiaj teb no es nws xav kom nws dab tuag tshaj lwm tus. Puas muaj? Tsis muaj yom. Tsis muaj ib tug poj niam nws xav kom nws dab tuag tshaj lwm tus. Tsis muaj ib tug poj niam es nws xav kom nws lub cev no mas phem tshaj, tsis zoo nkauj, tsis muaj li na. Es peb ua neej nyob cov txij cov nkawm, cov phooj cov ywg, sib hlub. Sib hlub yog qhov tseem ceeb tshaj plaws. Sib hlub yog sib cawm, sib hlub yog sib pab ntag. Es yus tsis txawj sib hlub ces yus tsis cawm nws. Nws ib nyuag nroo mob los yus yeej tsis pab nws ces yus tsis cawm nws. Ces nws qhov mob ntawd na, yus coj nws, nws tsis xav nyob lawm, nws xum taug txoj kev dab, es tsis xum nrog nws ua neej, tuag zoo tshaj. Ces tu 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 siab ces ib hnub thaum yus hnub thaum yus ces tuag xwb. Ces txoj kev tuag yog txoj kev uas yus tsis txawj sib hlub, yus tsis txawj sib pab. Es peb tej txij tej nkawm, peb yuav tsum txawj sib hlub, yuav tsum txawj sib pab. Lub no na, lub no yuav los txeeb koj tus poj niam yuav, lub no yuav los txeeb koj tus txiv yuav na. Tam sim no mas nej mus txog qhov twg mas pom sawv daws mas plhws lub no tas zog li na. Kuv xav hais tias yog yus siv yus tais tes mus plhws tej no, yus mus plhws yus tus poj niam mas tsis muaj teeb meem li na. Muaj tej co niam txiv mas pw nthi saum lub txaj mas niam feej hlo ib sab kov niam li, txiv feej hlo ib sab kov txiv li mas kov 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 txog ib tag hmo es tsaug zog dhau es cia li pw lawm es nws lub niag foom no pw nthi saum nws txaj, pw nthi saum nws hauv siab. Puag rawv lub foom no tsaug zog. Lub no yuav los tua peb cov txij nkawm kom tuag tag na. Lub no yuav los txeeb koj tus poj niam, koj tus poj niam uas zoo nkauj tshaj plaws yuav na. Lub no yuav los txeeb koj tus txiv yuav na. Lub no pawv lawm koj tseem nrhiav na. Tab sis yog kuv tus poj niam pawv kiag kuv tsis nrhiav li na. Cov kwv tij, ntsia mus na, yog peb tsis ceev faj tiag tiag lub no yuav tua peb cov txij nkawm na. Nyob txhob cia luag qhuab, tuag txhob cia luag qhia. Yus ua neej nyob mas yus tej txij tej nkawm kev niam txiv txhob pub leej twg qhia yus ib zaug li na. Yus yeej paub yus lawm, yus yeej paub hais tias yus yuav sib hlub, yus yuav sib pab, yus yuav ua li cas yus lub neej thiaj zoo, yus paub no na. Tuag mas txhob cia luag taw yus ntag. Hais tias yus niam tsis paub mus qhov twg es yus tuaj taw yus kev ces qhia yus how to go, hais tias koj yuav tsum mus qhov no qhov no mas txhob pub luag taw li ntag. Yus paub yus tus kheej no na. Yus paub yus hais tias ua neej nyob wb yeej txawj sib hlub, tsis yuav leej twg qhuab, tsis yuav leej twg qhia wb li ntag. Yog hnub twg wb txoj sia tu lawm wb paub yuav mus qhov twg ntag. Tsis toob kas ib tug twg tuaj taw wb hais tias wb yuav mus qhov twg li uas wb tsis paub dab tsi li ntag. Ces peb ua txij ua nkawm los tib yam li ntawd li. Yeej xav kom yus ua neej nyob mas txhob pub leej twg qhuab, txhob pub leej twg qhia yus, es yus txoj sia tu lawm los yus paub yuav mus qhov twg thiab. Yus yug tau yus tej me nyuam, yus yuav tsum hlub, ob leeg los hlub tej me nyuam pub rau yus txoj kev sib hlub kev txij kev nkawm. Yus yug tau ib pab me nyuam yus hlub tsis tau txhob yug, yug luag los txom txom nyem. Niaj hnub no tib neeg tuag puv toj puv pes yog cov me nyuam ua ntsoj ua ntsuag, lawv suicide lawv tus kheej tuag vim txoj kev txom nyem xwb. Vim txoj kev tsis muaj noj tsis muaj haus. Nws pom luag tej phooj tej ywg nej niam muaj niam muaj txiv zoo tau noj tau haus, nws ntsia ntsia, nws muaj ib siab. Yog tus me nyuam uas pom luag muaj noj ntshaw ntshaw, nws yog koj tus, koj xav li cas? Hais rau niam cov me nyuam hais tias, tej zaum koj txiv yog tus yug koj, tab sis kuv yog tus yuav tu koj. Kuv yuav hlub koj me ntxhais, kuv yuav hlub koj me tub. Ntshaw dab tsi hais qhia kuv los. Kuv khwv nruab hnub hmo ntuj yog rau koj. Nej cov ho yog niam los hais li ntawd rau tus me nyuam uas yog tus txiv cov, me tub me ntxhais, ntshaw dab tsi hais rau kuv. Yog koj hais li ntawd, koj tus me nyuam nroj ntsuag hnub ntawd nws muaj lub ntsej muag luag tuaj. Koj sim mus hais no rau nws seb thaum nws luag kiag tuaj,